Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Fa in qila fama hukmu zuhdi fid dunya ahwa fardun am naflun. Minhajul Abidin. Fa'in qila, apabila dikatakan orang, fama hukmu zuhdi fid dunya, maka apakah hukum zuhud di dalam dunia? Ahwa fardun am naflun, apakah dia fardu wajib am naflun atau sunat? Ini seandainya ada pertanyaan, apakah zuhud yang sedang kita pelajari ini hukumnya wajibkah atau sunat? Fa'lam, maka ketahui olehmu, ini adalah jawabannya. Anna zuhda yaqa'u indana fil halali wal harami. Maka ketahui olehmu bahwasanya zuhud jatuh di sisi kami pada yang halal dan pada yang haram. Fahuwa fil harami fardun wa fil halali naflun. Maka di dalam yang haram hukumnya wajib zuhud, dan di dalam yang halal hukumnya sunat zuhud. Jadi ini diambil dibagi dua bagian aja tah. Dunia ini dibagi dua bagian, ada katanya Bang ya, ada nang haram, ada nang halal. Nah, nang haram itu wajib kita zuhud daripadanya. Artinya wajib hati kita kada kapingin. Jadi kapinginnya itu aja dibuangi, jangan ada hendak. Wajiblah sampai kayak itu dah. Jadi masalah hati nih lah, mengambilnya jelas sudah, mengambil nang haram itu jelas sudah haram ngaranna dah. Memakan nang haram jelas sudah haram. Ini mahandakinya dah, jangan ada benci kita melihat nang haram, itu hukumnya wajib. Dan cuma jalannya supaya sampai ke situ tuh, pertama dulu mesti kita walau kepingin lagi setelah kita asa hendak aja, cuma tahu pang haram lalu kada manggawi, cuma ada kalau hendaknya dah. Nah bilanya hendak tuh berarti belum zuhud lagi, karena arti zuhud itu benci. Jadi ma'arid itu, nah ma'arid itu awal-awal jalan supaya ampih hendak. Kayak orang pengarannya lah, terbiasa memakan sesuatu aja kayak sana. Ketujuh benar makan sesuatu, tapi kayaknya mbak itu ada bisian penyakit, nang ujar dokter kada boleh memakan itu papantang bagi penyakitnya. Nah jadi pemulaannya nang penting jangan dimakan dulu walau hendak. Nah tetapi apabila sudah terbiasa ma'arid sampai kayaknya ampih kepingin. Ini kisah orang berokok nih lah. Orang ketujuh berokok ya lah. Itu pemulaan bener kisah ampih dah. Ma'arid dulu. Banu titikan liar makan gulaan macam-macam. Tapi ada yang sudah lawas itu mencium bau rokok aja kada ketujuh lagi jauh. Padahal bari parokok benar. Bisa artinya berubah kayak itu dah. Yang dikehendak itu kayak itu. Hati kita terhadap nang haram, arti zuhud hati kita terhadap nang haram, kada ada lagi kapingin melihat nang haram itu bahkan liwar kara ketujuhnya. Dan benci tadi arti zuhud, dan itu hukumnya wajib. Dan kayak apa caranya tak? Iya makalahan kita ini jangan lawan mata kepala aja, karena mata kepalanya hubungannya lawan nafsu. Bila nang dikatujui oleh nafsu lalu dicangangi dengan pandangan mata, tapi isi pandangannya itu lawan nafsu, kada kawa zuhud itu hingga kapingin. Jadi paling tinggi tingkatannya tahan ma'arid sampai di situ aja tuh. Maka mengaran ma'arid ini pulang ada wayahnya karena bina lama labaram kada tahan lagi. Jadi kayak apa caranya? Jangan sekadar lawan mata kepala. Nang mata kepala itu karena isinya tadi nafsu, yaitu melihat nyamannya, melihat raminya, melihat kesenangannya.
Itu hendak to kada kawa dibubuangi walau gawian itu haram, walau dunianya itu nang haram. Tetapi seharusnya dengan mata hati nang isinya adalah iman. Kayak itulah. Jadi memandangnya itu mesti artinya mengatakan kita dasarnya lawan iman. Nang kayak apa garang maksudnya iman dah. Ringkasnya aja kayak itu nang haram itu sama dengan api neraka. Bilanya haram dah. Jadi walau mata kita tadi melihat apakah daripada dunia nang haram dah. Seperti misalnya minum minuman keras, narkoba, berzina, harta milik orang lain, kan haram aja bagi kita dah. Itu dinyatakan walau palihat mata kita dah menarik tadi, cuma hati tahu ini sama dengannya neraka, sama dengannya api. Ambilnya rajin insya Allah itu jalannya dah. Nang ma'arid tadi jelas wajib sudah hukumnya adalah ma'arid, menyamakan nang haram tuh pikirnya sudah tersalah. Ada ini kita meningkat tasawuf itu hati pulang nih kada kapingin padahal hendak aja jadi pikirnya kawa ma'amalakan sudah tasawufnya belum kawa selama masih kapingin lagi. Ada kita nih maka agama tuh kada sempurna tuh aman kada tauhid pikir tasawuf dituntungakan dah. Jadi jalannya tadi banyak memandang segala sesuatu itu dengan mata iman ngarannya kayak itu aja. Artinya ujar Allah kayak itu percaya kita kayak itu, ujar Rasulullah kayak itu percaya kayak itu. Jika misalnya tadi innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim dengan zalim, mereka itu sedang memasukkan api ke dalam parutnya. Jadi itu pandangan dari di dalam pandangan Allah tuh harta anak yatim itu bagi orang lain itu api neraka. Bila kita memakan harta itu sama lawan memasukkan api ke dalam parut, itu ujar Allah percaya aja dan kada usah ditakwil-takwilakan, kada usah ditafsirkan menurut pandangan mata iman kayak itu ini api aku kada hendak memakan. Walaupun bagi si anak yatim kada api halal baginya bagus saja, cuma bagi kita kada berhak memakan itu walau diberiakannya, karena pemberian anak yatim kada sah lagi belum mukallaf. Jadi ijab kabulnya kada sah. Nah nyalon memberi anak bersamaan aja makan meranda makannya duitnya duit anak yatim, makan napian habisakan kayak itu aja. Aku kada boleh memakan ampun anak yatim api bila aku buat ke parut nang belaluan kada kapingin padahal parut lapar nah mie goreng pulang soto Banjar aja apa kang ngaranna barang aja mie sedap kan apakah wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Kadang seperti itu nah. Gibah itu sama lawan memakan bangkai. Itu pandangan iman ngarannya percaya. Kayak itu lalu kita kada hendak menggibah, siapa hakun memakan bangkai? Jadi lalu kita ringkasakan aja barataan dade seluruh nang diharamakan Allah itu sama dengan api neraka. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim. Kalau ilmu kamu itu mencapai tingkatan ilmu yakin, nah artinya imannya nih kuat benar, itu disebut dengan ilmu yakin. La tarawunnal jahim, niscaya kamu melihat di dalam segala nang haram itu api neraka jahim. Summa la tarawunnaha ainal yakin, kemudian kena akan melihat dengan mata kepala di akhirat bahwa sekalinya dasar gawian nang haram di dunia ini pangkanyataannya dunia itu kayak mimpi, akhirat itu takwilnya, takbirnya. Jadi di sini kita harus paham nang digawi di sini bukan kenyataannya karena di akhirat, makanya Allah itu kada bakal ramput. Atau nang kebalikannya pulang nang baik-baiknya nang majelis nang kita hari ini dudukan kumpulan ini paliat kita rubat pesantren Minhajul Abidin, dudukan kita di sini pesantrennya belum tuntung lagi, tetapi di dalam pandangan Allah, di dalam hak kabarnya Rasulullah, dan itulah kenyataannya karena di akhirat ini adalah raudhatun min riyadil jannah. Ini adalah satu kebun surga. Idza marartum bi riyadil jannah farta'u, ujar Nabi, apabila kamu lewat kebun surga singgah umpat memutik.
Jangan taruh saja, kada menyirit-nyirit, kada bepilok, kada umbat duduk. Itu kenapa maka itu karena kenyataannya tuh kayak itu karena di akhirat. Sekalinya jakanya tahu ujar karena sudah di akhirat tuh jaka tahu ini sekalinya nang orang bakumpulan tadi aku umpat juga tapi sudah terlambat. Jadi nang itu ujar Nabi annasu niyamun fa idza matu intabahu. Manusia itu sebenarnya sedang tertidur seluruhnya, apabila mati baru terbangun. Jadi kalau kita menyatakan nang di sini kenyataan, ada nang di situ karena model belum lagi sekadar bayangan benar aja, sebenarnya disitulah kenyataan nang sebenarnya. Wa annad daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Dan akhirat itu adalah kehidupan yang sebenarnya seandainya manusia mengetahui. Cuma bedanya jadi ada perbandingan kayak itu itulah dunia atau lawan akhirat. Dunia itu kayak mimpi, akhirat itu kayak bangun. Napa nang terjadi di dunia itu napa nang terjadi di dalam mimpi itu takwilnya atau takbirnya itu kenyataan kayaknya di waktu bangun, kenyataan di akhirat. Cuma mimpinya harus disesuaikan lawan ujar Allah, ujar Rasulullah nang kayak ini hasilnya. Contohnya tadi nang haram-haram api neraka hasilnya. Taat ibadah surga hasilnya. Jadi apabila kita menggawi taat ibadat walau kelihatan uyuh, walau kelihatan sakit, walau kelihatannya kada nyaman, tetapi sekalinya takwilnya tadi mbak sudah di akhirat sekalinya dasar nyaman. Model kayak orang tak mimpi dipatok ular juga tah. Kan kada nyaman kalau dipatok ular tah. Sekalinya takwilnya cagar kawin. Jakanya tahu aku hendak rancak-rancak dipatok ular aja. Ada nang tamimpi nang pina nyaman belum tentu baik kena takwilnya tak. Cuma bedanya nang jelas mimpi walaupun itu kena gambaran sesudah bangun itu kawa ditafsirakan bagi orang nang ahli tafsir mimpi. Tetapi kita kada kawa merekayasa mimpi. Mimpi itu sekadar pemberitahuan Allah apa nang kena cagar terjadi di waktu bangun. Walaupun kadang-kadang kita kada tahu juga apakah padahal Allah menghabarkan sudah dah melewati mimpi, cuma kita kada tahu. Jatanya orang ahli tafsir mimpi tahu ini cagar terjadi. Contohnya kayak zaman Nabi Yusuf tuh ya Allah ada raja tak mimpi melihat 7 sapi kurus memakan 7 ikung sapi lamak. Sekalinya apa? Cagar 7 tahun akan datang subur, 7 tahun berikutnya kemarau. Kayak itu sekalinya tafsirnya tuh. Jadi kawan dipersiapkan berdahulu sudah dihabarkan Allah bang melewati mimpi tadi. Lalu maka itu ujar Nabi Yusuf kita berumah aja banyak-banyak dahulu 7 tahun ini kayaknya kita simpani anggaran mayo 7 tahun musim kemarau akan datang. Itu contohnya dah. Cuma kan itu sekadar pemberitahuan nang bakal terjadi. Adapun mimpi nang di dalam kehidupan kita ini nang kena bangunnya di akhirat itu kawa kita atur. Kita hendak cagar baik kah karena tafsirnya hendak nang cagar sakit kah tinggal kita aja manggawi di situ ngarannya mimpi di dalam guring itu ittirar. Adapun hidup itu adalah ikhtiar. Arti ikhtiar itu kalau kita usahakan. Makanya di sini ada taklif ngarannya makam taklif. Model kayak tempat tadi tuh ada tempat nang haram. Di situ neraka sama dengannya tuh kayaknya wadahnya lawan orang-orang yang berdiam di dalamnya itu kayaknya dimasukkan ke dalam neraka. Waquduhan nas wal hijarah tah bangunannya itu di batu-batunya pasirnya itu diulah kendaraan membawa orang nang berbuat di situ dalam neraka berataan. Jika ada tempat maksiat kayak itu gedung tuh tempat maksiat itu orang-orang nang biasa berbuatan ngasih dikumpulkan karena ditimbai lawan gedung-gedungnya. Tetapi kebalikannya pulang tak tempat-tempat ibadah kepalian kita kayak tempat ibadah kayak masjid kayak langgar itu sekalinya kayak menjadi menjadi kendaraan juga mulai di padang mahsyar itu menuju surga menyubarang titian siratal mustaqim. Berbuatan orang-orang nang pernah umpat beribadatan di situ suruh orang berbuat kena menyubarang saling lajuan sampai ke surga. Bayat turun di pintu surga aja belaluan saling nyamanan sekalinya iya dah. Orang nangkat biasa umpat tuh hendak benar jaka tahu aja maka aku parak aja kada terlalu jauh benar berjalan gin sampai
Orang nang jauh-jauh bermotor bisa bilang motor tolakan nya kada tahu bang. Jadi kawa artinya tadi kita atur karena ini adalah walau mimpi ngarannya tetapi mimpinya ikhtiar. Nah, jadi kembali kepada pelajaran kita tadi bahwasanya zuhud terhadap nang haram itu hukumnya wajib. Usahakan itu supaya hati kita kada kapingin lagi melihat nang haram tak dingin hati kita melihat nang haram. Modelnya kayak kita melihat api. Adalah arti melihat api itu ini parut lapar kayak saja itulah parut lapar melihat api adalah kacar liur kadada. Kagenangan gin bahwa itu makanan kadada karena tahu itu lain makanan dan itu cagar maluyuh akan bener aja. Jadi kadada tagageritik tuh parut lapar tuh maka asa kacar melihat api kadada aja kecuali gila bener. Orang gila kan kada juga. Kada usah ya binatang aja tuh kadada kapingin ya kalau lah. Sape itu mah rumput nya kayak itu nah. Lalu ada timbunan orang mesti jauh inya. Kada ada gagawayan coba-coba yo dimakan timbunan kan sape. Jadi amunnya masih kapingin aja melihat ape berarti wah, berarti bungol pada sape jaga itu tah. Cumanya kita tadi kada sampai kayak itu penglawan mata kepala aja tadi tuh melihat duit. Misalnya nih duit abang biru. Tak pandang duitnya tadi. Duit ini kawan nukar ini iya belaluan kacar aja tadi tuh kepingin aja cuma bilanya kita sudah tahu lawan ilmu ini duit ini haram dengarnya nah ini duit rakyat ini kisah korupsi nah ini duit rakyat misalnya entah lain duit pribadi aku ya gaji saban bulan sudah jangan kita tambahi lagi kada ada lagi tuh sama dengannya ape bila aku mau ambil kayak itu tuh ampe yang kada katuju lagi tuh siapa tahan lawan api kada seimbang nyamannya duit itu nah lawan cagar api neraka tadi tuh belaluan kada hakon aja kayak itu aja nah kita nih lah kada usah nang api neraka nah api dunia aja timbunan tadi tah nah ujar orang kada lawas juga jadi apinya sedikit api timbunan kada usah salawas-lawas 5 menit aja nah ujar orang ikan berbuat ke dalam timbunan kayak aku upah 1 miliar mesti kada hakon, napa inya bila inya kita masuk ke timbunan 5 menit hangit kita duitnya diambil orang ya bagus. Kan api neraka pulang maka sehari aja di api neraka itu 1000 tahun di dunia. Sehari aja diputus orang lah, maka ada nang 70 tahun, ada nang 7.000 tahun, 7.000 tahun akhirat karena kalau dikisahkan lagi tak. Neraka tuh 7 lapis kalau lah. Tiap salapis itu pulang lah, tiap salapis dah. Itu tuh 100 tingkat. Tiap salapis tuh 100 tingkat. Jadi nangaran jahanam itu 100 tingkatannya. Mulai atas bawah. Dan setiap orang yang masuk itu disuruh marasani barataan. Kasaratusnya jadi neraka jahanam marasani kasaratusnya tingkatan neraka jahanam toh amun kada sampai pahabisan di bawah hanya kena diangkat turang nang neraka saknya kayak itu juga toh merasakan ya kayak ada kawa dibayangkan lagi kayak apa rasanya lawasnya toh jadinya merasakan misalnya tadi tuh dihukum 7.000 tahun itu parasanya di dalam satu tingkat tuh 7.000 tahun tingkatan nang kedua 7.000 tahun kayak itu seterusnya perasaannya toh. Ini masalah waktu itu relatif pang di sisi Allah kada bawa waktu. Bahkan orang nang kekal selama-lamanya kayak itu orang kafir itu nya merasakan di dalam tiap tingkatan itu kekal selama-lamanya. Fahuwa fil harami fardun wa fil halali naflun. Nah, kalau di dalam fikih nang halal itu mubah ngarannya tah. Memakan nang halal itu boleh. Ya kalau lah bahkan disuruh kita itu memakan nang halal, artinya dilarang memakan nang haram.
walaupun suruhannya tuh suruhan lil ibahah aja Bang. Nah, tetapi secara tasawufnya pulang tah kada katuju, nah kayak itu tah lawan dunia walau halal sekalipun itu hukumnya sunat, kada katujunya tah kada tertarik lawan nang halal, kada kapingin maniat nang halal, itu hukumnya sunat. Tetapi bukan berarti kayaknya kada maambil daripada nang halal tah. Ini orang kada kapingin, tapi maambil. Napa maka maambil? Jawabannya tapaksa. Jadi di situ kenapa maka mereka itu maambil daripada dunia? Jawabannya tapaksa. Karena kada kawa kada Bang. Anjakanya kawa kada tuh kada hendak. Nah kayak itu tuh hatinya ya contohnya aja tuh kada kawa kada makan, kalau mesti makan gitu, namanya kada makan kelaparan, jadi makannya tuh terpaksa. Kayak itu, jadi ambil aja, tapi saat kada mau banyak-banyak, kada mau menyimpan, kada mau menuyuk, kayak itu tuh, mesti ambil secukupnya aja. Kayaknya bila nyelabihan tuh tandanya tuh mesti katuju benar bersedekah, katuju benar membagi-bagi, lebih daripada keperluan dah. Lalu istilahnya mereka itu ambil sekadar sadur ramak, ngarannya sadur ramak itu ya, napa bahasa kita tuh membuangi padi parut lah, menghilangkan kelaparan. Jadi kisahnya inilah kisah Nabi Adam alaihissalam lawan Siti Hawa. Datu kita nah, imbahnya memakan buah nang dilarang oleh Allah nah, buah khuldi, lalu sakit parut. Nah kisahnya kayak itu, sakit parut imbah memakan dah hendak behira. Ada nang lain-lain tuh kata kayak itu, bilanya makan kada ada sakit parut sama sekali. Paling-paling keluar paloh aja, bila tuntung makan tuh keluar paloh, harum benar palohnya. Jadi makanannya itu tadi berubah jadi paloh. Ada nang ini kada langsung aja sakit parut, hendak behira. Lalu ujar malaikat Jibril, napa ikam nah kesakitan parut nahnya hendak keluar nah di dalam parut nah. Jadi ujar Jibril, coba lihat di surga nah, di mana wadah nang pantas untuk behira. Apakah di sungai nang terdiri daripada susu, sungai madu, atau di tanah nang terdiri daripada batu-batunya itu zamrud, yakut dan sebagainya. Walhasil kadada satu tempat di surga itu nang pantas dibehirae. Nya tanahnya aja emas perak kata itu tah, batu-batunya aja pasirnya permata berataan. Adalah nang bagus dibehirae, katanya cocok Bang dibehirae kadada. Wisi umum kadada. Jadi satu-satunya jalan lagi ikam diperintah untuk turun ke dunia. Nah di situ saka hendak ikam bahira. Ngarannya aja sudah dunia betehe. Kayak itu kisahnya dah. Nah lalu diambil pelajarannya oleh ulama-ulama tasawuf tuh kayak itu. Coba kita perhatikan aja makanan di dunia nah. Adalah makanan di dunia ini nang jadi paloh, lalu keluar dimakan palohnya itu lebih harum daripada minyak harum kasturi. Jawabannya kan tidak. Berataan makanan di dunia itu jadi tahe. Jadi sama dengannya nang ada di dunia ini persis dengan makanan nang dilarang oleh Allah kepada Nabi Adam untuk dimakan. Saya itu kesimpulannya tak. Karena hasilnya tadi kayaknya maulah sakit parut jadi tahe. Ada nang diperintah Allah nang silakan bersenang-senang wakula minha ragadan haitsu syi'tuma, itu yang diperintah wakula itu dan makanlah dengan sepuas-puasnya apa aja nang dikehendaki. Itu makanan nang bila dimakan tadi kada jadi tahe tapi jadi paloh karena keluar di awak lebih harum daripada minyak harum kasturi. Nah, lalu ketika memandang itu lalu seluruh walau halal hukumnya secara fikih, lalu kata kepingin bagaimana kita melihat di dalam surga melihat buah khuldi dan tahu akibatnya sudah. Lalu kada kepingin lagi, napa kah? Nang nyaman-nyaman dah cuma kagak nami jadi napa cagernya nggak dimakan jadi tahe.
Nah, itu arti kata kapingin dah. Itu arti zuhud terhadap nang halal dah. Jadi ketika ambil bang, itu dalam keadaan tapaksa bener aja jakanya kawa. Makanya ada ulama nang berkata tah, jakanya boleh ya makan beto. Jaka boleh itu makan beto, lalu imba itu kan bisa lapar lagi, aku akan makan beto. Inya batunya rana ya, jadi barenang penting ambil lapar. Jadi aku akan makan beto sekali aja, tapi nya imba itu para yang makan lagi sampai kamate kena bau ibadat aja. Itu karena kada katingin tuh makanan-makanan dah. Cuma marga tapaksa aja, tapaksa makan makanan nah ini makan beto bisa seorang mati belaluan. Bujur aja bang kada makan lagi sampai kamate, coba kada lewas. Kakak itu memandang nang halal daripada dunia bukan apa artinya kada makanan nang sebenarnya bukan kesenangan nang sebenarnya karena kelihatannya nyaman tadi puting-putingnya sekalinya kotoran kayak itu seluruh kesenangan dunia baju-baju kehabisannya lap lantai bener aja kendaraan nang mewah-mewah puting-putingnya besi rongsokan bener aja kakak itu bang cuma ditutup-tutupi tadi dah ditutupi dengan didiku orang disamprot orang larang bener harganya tuhuk kirakan ulun biasa membaiki HP lah di Banjar di Duta Mall tah nyepas kada ada di kandangan di mana-mana kada ada rusak kehabisannya kesimpulannya aja kada kawal lagi dibaiki habis saya sudah innalillahi wa inna ilaihi rajiun lalu di situ ada wadah bertulisan silahkan masukkan HP Anda yang tidak terpakai lagi akan kami ganti dengan 1 batang pohon ya untuk penghijauan ya kayak itu tulisannya dah jadi jualan harganya andi kon ente sarapon tanaman aku bisa bertanam di rumah seorang tanam bikin nangka sabigi tumbuhnya sudah tutipang harganya dah sabigi tanaman hingga ditukarinya pulang oleh bubuhan Nokia bisa napakainya kada tahu kira-kira di laburnya kalau di labur di kawah pulang untuk jadi napakah walhasil kakak itulah tadi sudah ditimbang berkilo habisannya jangan larang lagi juga napa tukarannya saling larangan asalnya sekian juta harganya minyak sudah rusak kakak itu timbang dia hargai orang baik jodoh lagi ulang kan? Jadi yang paling bagus sudah baparak lawan Allah, baparak lawan Rasulullah itu asli, kada berubah-ubah sama sekali itu. Itu yang paling bagus kita pikirkan tuh bukan dunia, dunia betehe nang tadi lah. Jadi bagus baparak lawan Allah, baparak lawan Rasulullah. Cumanya orang maniat orang nang belum terbuka mata hati tadi tak masih maniat dunia itu paling hebat sudah. Jadi ketika misalnya orang-orang Islam tadi tak orang-orang wali-wali Allah Ta'ala itu jauh daripada dunia dihina akannya nang kayak ini kajanya orang nang mulia bepadah mulia orang nang tinggi di sisi Allah padahal duit aja kada banyak kayak kami rumah kada mewah kayak kami kendaraan kada kayak kami pakaian kada bagus kayak itu ini memang sabatas kayak itu jadi bahari ada utusan Rasulullah cuma ulun kada ingat ngarannya untuk menyampaikan surat lawan Raja Persia Raja Kisra di Persia menyampaikan surat masuk Islam membawa masuk Islam. Orang nang menyampaikan ini, ya sahabat Nabi tadi bang, orangnya pakaiannya sederhana, berdebu, kayak itu tuh datang ke Persia, tadi lalu ma'atare surat, banyak diterima toh lalu betakon, artinya nang kayak ikam inilah, nang kada ada isian apa-apa ini hendak mengundang aku membawa ke agama ikam, supaya jadi kayak bubuhan ikam juga lah, apa itu. Inya istananya aja saling mewahan gitu
Jadi ini jawaban utusan Rasulullah tadi tah. Kami bahari kayak ikam ini juga. Kami mengira dengan istana nang mewah, dengan pakaian nang mewah, dengan pembantu nang banyak, dikira itulah ketinggian nang sebenarnya. Tetapi alhamdulillah Allah mengutus Rasulullah. Beliau membuka mata hati kami bahwa dunia ini hanya tipuan, sebentar saja kehidupan yang sebenarnya adalah akhirat. Dan untuk mendapatkan akhirat kada ada jalan kecuali beparak lawan Rasulullah. Nah kayak itu jawabannya tak. Jadi kada ada rasa minder lawan orang dunia tuh, kada ada. Aku gini hari lagi buta kayak kamu juga mengira ini kesenangan nang sebenarnya. Ini nang dikejar-kejar tumbang tumbalik. Lagi belum tak buka mata hati, sesudah tak buka mata hati aku melihat ini kada apa-apa aja. Kita ini cagar mati, cagar hancur. Siapa kita menikmati ini? Nah, padahal kita cagar hidup kekal di akhirat. Kada ada kebahagiaan kecuali beparak lawan Allah lawan Rasulullah. Maasih lawan Allah lawan Rasulullah. Kayak itu aja. Masalah ikan maasih salah kata-kata. Tugas menyampaikan benar aja. Walaupun penghabisannya kada beriman juga. Cuma kayak itu tadi keadaan orang-orang beriman dah. Ini sudah tak buka mata hati. Jadi kata dijawab kada ketingin lagi tuh malah tahu ini lagi aku bungon nang kayak ini lagi kakan jaga orang tua tuh lagi kakanakan nang kayak ini nang para sarame benar belugu bakal ikirna. Mudahnya orang langit orang dunia tuh kayak itu dah. Permainannya jangan lain, kesenangannya lain. Kesenangan nang sebenarnya bukan kesenangan fisik, bukan kesenangan jasmani. Nang jaga satu mat muyak kan. Satu mat ketinggalan zaman. Napa aja nang mewah-mewah tadi tuh satu mat ketinggalan zaman. Di Karamputi orang aja kita oleh iklan-iklan tuh orang hendak mencari duit. Kadangnya hendak menyamani kita, orang itu hendak mencari keuntungan sebesar-besarnya dari kita, itu aja isinya dunia. Nah. Jadi kisah-kisahnya aja memberikan kemudahan, memberikan kesenangan, memberikan kenyamanan, macam-macam. Nang ianya hendak dapat duit kita. Nang kita dapat kada pernah seimbang dengan nang kita keluarkan. Jakanya seimbang aja tuh kada akan menjurong. Nang nyata orang mesti untung amunnya anggaran sama sa itu dijurong, sa itu didapat pangaling-aling. Pikirkan orang berjual dah mestinya nak mencari keuntungan. Kadangnya mau apa nang kita nyaman, ini sakit makinnya kada akon. Ini untuk Anda, untuk kenikmatan Anda. Kami berjuang untuk Anda. Katanya mau pang orang dunia. Belain lawan orang akhirat. Nah, orang akhirat la nuridu minkum jazaan wala syukura. Innama nut'imukum liwajillah. Semata-mata membawai kepada kebaikan tanpa mengharap balasan apa-apa daripada makhluk. Bahkan terima kasih pun kada perlu, apalagi balasan. Dan karena mengharap dari Allah aja sudah. Dan walau ada jawaban yang diharap cuma dari Allah. Dan jadi artinya apa? Kebaikan semata-mata nang disarahakan atau kebaikan nang bujur-bujur kebaikan pulang kada ada tipuannya. Ada ini tadi pinanya bener aja kebaikan-kebaikan padahal nang ianya seorang juga. Diiklanakannya apa supaya payu bener tah. Padahalnya sudah bersiap nih jaga belanya habis nang ini kita ulang nang hanyar pulang. Kayaknya menyasal menukar tak paksa ada nang harap lagi. Sudah di dalam pikirannya tuh mesti kayak tak. Napa aja tak. Ini nang wah ini kita ulah dahulu iklannya karena bila inya lalu bisa sepeda motornya runtuh jembatan kayak itu supaya orang nukaran berataan. Karena bilanya sudah habis kita ulah seri nang kedua pulang nang runtuh gedung kena. Jadi orang menyasal nang runtuh jembatan tutukari orang pulang karena dijualnya itu murah karena harganya urusan orang tuh lain urusan kita. Penting kita produksi pulang. Nah karena pulang belinya habis pulang kita produksi nang supaya runtuh langit pulang. Itu misal saudara ya ta. Ini kakare melihat handok, mau melihat di TV handok. Kakak itu pang ya ta. Ini nang handaknya nih buangnya lo nah. Arti zuhud nih buangnya handak. Keramat orang aja kayak itu ta. Apalagi nang dalam kenyataannya aja tuh adalah sepeda motor lalu jembatan runtuh karamput saja. Makanya diresmikan jembatan buruk teh Pak jari Jepang nang runtuh ta. Ini belum tuntong memotong pita lagi sudah runtuh jembatannya gara-gara sepeda motor komeng lalu. Betagih kakuitan belaluan amok anak hendak tukarakan.
Basa nguminyages lawan korek kape. Anak rugi banyak abah, anak rugi sedikit gajah kayak itu ulang sadang. Summa manzilatu hadzal harami li mustaqimi ta'ati bimanzilatil maitatil mustaqzarati. Kemudian kedudukan atau derajat nang haram ini bagi orang-orang nang istiqamah di dalam taat nang haram itulah ini kisah nang haram dah. Cara memandang nang haram oleh orang-orang nang taat itu bimanzilatil maitatil mustaqzarah, itu dengan kedudukan atau derajat atau tingkatan bangkai nang menjijikkan. Jadi kita melihat nang haram itu kayak melihat bangkai. Kan kada boleh dimakan ngelola bangkai tah. Walau asalnya misal binatang halal, misalnya ayam itu kan halal. Tapi ini kada sampat menyembelih buruk sudah pulang udah kada nang sakadar mati hanyar mati kada. Mustaqzarah itu sudah menjijikkan, artinya buruk sudah. Nah adalah kita kapingin memakan, nyata benar kata kapingin baunya aja tuh sudah betul kepidong kita kada pariksa nih di bawah berumahan ada ayam mati bededas berpikir hendak mematak aja belawan kayak itu cara. Ini contoh juga nih cara memandang nang haram tadi tak kayak bangkai layak dumo alaiha, dan kada maju atasnya, artinya kada mengambil atasnya illa indak darurati, kecuali ketika darurat bimiqdari daf'id darar, sekadar pulang menghilangkan atau menolak mudarat. Kan boleh memakan bangkai itu ketika darurat ya kalau lah. Kayak itu marga tapaksa bener, kayak itu tapaksa bener hanya memakan nang haram itu ketika darurat, dan itu pun sebatas menghilangkan daruratnya aja kada mau lebih. Anjakannya misalnya 3 suap tah hilang darurat 3 suap tuh bangga dah akon lagi menyuap suapan nang keempat. Wa amma zuhdu fil halal, adapun zuhud pada yang halal, fa inna ma yaqulu fi manzilatil abdali, maka hanya saja terjadi pada derajat orang abdal. Artinya abdal tuh wali kayak itu aja dah. Orang nang kawa zuhud terhadap nang halal itu tingkatannya hatinya itu kayak tingkatan hati wali-wali Allah. Nang lawan nang halal tuh kada tertarik sama sekali. Ada nang di atas tadi orang nang taat itu secara umum, nang halal tuh masih kapingin, nang haram sudah kada kapingin lagi. Ada kita nang masih kapingin tahan ma'arif itu belum sampai lagi tingkatan tasawuf ngaranna kayak itu. Cuma amun hendak sampurna, jangankan nang haram tadi, nang halal pun kata kapingin juga. Yakunu indahum al halalu bimanzilatil maitati. Jadi perbedaannya tah kalau nang haram kan tadi kita umpamakan nih di hatinya wali-wali Allah tah kayak api sudah. Ada nang halal bang, nang halal itu kayak bangkai. Atau tadi kisah contoh kita tadi kayak buah khuldi tadi tak kada kapingin. La yatanawaluna minna ila qadran la budda minhu, tidak menerima daripadanya kecuali sekadar yang tidak boleh tidak daripadanya. Wal haramu indahum bimanzilatin nar. Nah, ada bacaannya nah. Dan nang haram di sisi mereka itu saderajat atau satingkat dengan api, saukuran lawan api. Jadi bila haram dianggap kayak api, ada nang halal kayak bangkai. Api itu sama sekali kada pernah tagaritik hati memakan, adapun nang halal kada kapingin kecuali tapaksa. La yaqturu bibalihim qasdu tanawuliha bihalin, tidak pernah terdetik di hati mereka keinginan untuk mendapatkannya dalam keadaan apapun. Wahada, dan inilah maknal burudati alal qalbi, arti dingin atas hati. Arti dingin di hati itu kadada kagenangan gin kadada lagi. Hilang sama sekali dari dalam hati urusan nang haram. Karena sibuk kita nih sabujurnya mau urus ibadah kepada Allah, baparak lawan Allah. Kada kaubar lagi manulih gin kada lagi lawan nang haram dah.
Karena konsentrasinya itu untuk berparak lawan Allah aja lagi, konsentrasinya itu memperhatikan kelakuan Rasulullah aja lagi supaya kita turuti. Nyenang kau berpalingau ini orang nang kada tapi banyak gawian juga. Ya bilanya kita serius dengan sesuatu kada tapi kau berpalingau ke kiri ke kanan lagi. Contohnya kita asik melihat TV misalnya tuh kada tatuleh lagi subalah ya Allah rame bener nah. Ada kita ini, apunnya kita nih kada tapi memperhatikan nih lawan urusan perintah Allah tah. Lalu belaluan panganggur ngaranna bila sudah menganggur nih palingau pulang, bilanya palingau belaluan handak aja macam-macam. Coba misal kita nih konsentrasi lawan ibadah tadada, malaikat itu kada ada larangan sebenarnya apapun bagi malaikat. Kalau kita nih kan ada perintah, ada larangan. Ada malaikat tuh ada nang dilarang Allah, malaikat ikam kada boleh ini kada ada. Allah kada pernah melarang apa-apa kepada malaikat. Tetapi Allah cuma ada menyuruh lawan malaikat. Dan mereka manggawi nang disuruh sibuk itu aja. Jadi kada perlu dilarang apa-apa lagi karena orang nang manggawi larangan itu karena ampih dulu tamandak manggawi nang disuruh dulu hanyar menoleh ke lain, hanyar kapingin nang lain lalu ada dilarang. Makanya bacaannya di dalam Al-Quran, malaikat itu la ya'sunallah ma amarahum. Mereka tidak pernah maksiat terhadap apa yang disuruh oleh Allah. Jadi napa hajarnya disuruh digawe. Wa yaf'aluna, dan mereka terus menerus mengerjakan ma yu'marun, apa yang diperintah. Kader kisah larangan kada. Jadi tak salah orang memandangkan malaikat itu aja selalu menggawi nang disuruh Allah. Mereka menjauhi apa yang dilarang Allah. Itu kata-kata salah. Malaikat itu selalu mengerjakan nang disuruh Allah setiap waktu dan tidak ada larangan bagi mereka apapun karena memang setiap menggawi larangan itu mesti meninggalkan nang disuruh beribadat. Bila sudah beribadat kada perlu lagi ada urusan menggawi maksiat. Kayak itu kita apabila kita tadi sudah nang kita tuju nih beparak lawan Allah, imam kita Rasulullah itu kada kaubar lagi menulis ke mana-mana. Paling-paling menoleh ke diri itu taksir kita di mana lagi bujurakan, kekurangan kita di mana lagi bujurakan. Kada kaubar tuh mencangi maksiat, apalagi kapingin sampai kepada kesenangan dunia. Tadi tuh orang sibuk mau urus urusan akhirat, kada kaubar mau urusi kesenangan dunia. Jaka kayak kita tuh wiritan aja nih belum tuntung lagi tagawi nana. Anang sudah tagawi juga. Kawa sudah wiritan nih tagawi, cuma hati nih belum kawa lagi hadir sampurna. Awurna kakak itu aja diurus itu. Kadanya tapi kirakan diskotek kah? Jauhnya diskotek pak. Itu di mana hendak membirisakan nang ini kada biris lagi. Adalah sampai waktunya bersenang-senang macam-macam. Ada urusan sama sekali tapi kirakan ini kada. Biantang qabi ahimmatuhu anha, dengan bahwa terputus himmahnya, keinginannya daripadanya, daripada bersenang-senang dengan nang halal tadi. Wa yastaqziraha, dan merasa jijik dengan dia. Wa yastangkiraha, dan merasa ingkar dengan dia. Jiddan, sama sangat bersangatan. Fala yabqalaha fi qalbihi ikhtiyarun wala iradatun, maka tidak tertinggallah baginya bagi kesenangan dunia nang halal tadi fi qalbihi, di dalam hatinya ikhtiyarun, memilih wala iradatun, kehendak. Jadi kada ada lagi kapingin tadi kesimpulannya dah. Fa in qulta, maka apabila engkau katakan kaifa yumkinu an tasirad dunya bi syahawatiha wa ladzatiha al-ajibati, bagaimana mungkin, ini seandainya ada orang mengatakan, orang betakon nih, bagaimana mungkin menjadi dunia itu dengan segala keinginannya dan kelezatannya yang menakjubkan itu, yang dituntut dikehendaki di sisi manusia bimanzilatin nar. Bagaimana mungkin kita bisa melihat apa nang rame toh, nang nyaman toh, maka kayak apa bisa sampai kayak itu. Nah, ambi manzilatil jipatil mustahilati, atau dengan derajat bangkai nang sudah berubah, artinya berubah tadi bangkai nang buruk sudah tak. Wal binyatuna, padahal awak kita, wa tabu'una, sifatnya sifat kita, artinya manusia nih, masa kada kapingin melihat nang nyaman, masa kada tertarik lawan nang rame,
selama masih manusia. Bagaimana itu bisa terjadi? Nah, itu pertanyaannya. Jawabannya Pak Lam. Kata olehmu, anak manufiqat taufiqa al-khassa. Barang siapa diberikan taufik nang khusus. Nah, taufik nang khusus itu lebih tinggi daripada nang umum. Nang umum tadi itu taufik secara umum itu sampai kita kawama amalakan di dalam fikihnya tadi itu haram kada dimakan, halal masih aja lagi. Walau kadang-kadang nang haram mungkin kapingin aja lawan hati cuma diarit. Itu taufik secara umum ngernya untung sudah tak. Ada ini taufik nang khususnya sampai nang tingkatan tasawuf sampurna. Wa alima afatiha, dan dia mengetahui bahaya-bahaya dunia, wa qazaraha, dan kekotoran dunia di asliha pada dasarnya. Fatasiru indahu kadzalik, maka jadilah dunia itu di dalam pandangan hatinya kayak itu. Makanya caranya tadi bukan lagi lawan mata kepala nang isinya nafsu, tetapi lawan mata hati nang isinya adalah iman. Nah, jadi artinya mata hati itu lawan akal kayak itu tuh, nang dasarnya iman, percaya lawan ujar Allah, ujar Rasulullah, walau kadang-kadang akal kita tadi masih bingung. Kan kenapa maka ini dipadahkan api? Kenapa maka ini dipadahkan kabun surga? Kayak itu. Kan cuma percaya ujar Allah kayak itu, ujar Rasulullah kayak itu, lebih percaya kayak itu iman, ngarannya arti iman itu percaya. Kan karena bilanya sudah lawas-lawasnya tak buka tak mata hati tak. Bilanya sudah tak buka bujur-bujur mata hati tadi iya tak. Dasar kayak itu, nah lalu sampurna melaluan dingin hati kada marga, kada di istilah ma'arif lagi, kada marga ma'arif dasar kata kapingin. Wa inna ma yata'ajjabu min hadza, dan hanya saja nang takjub, artinya napa bingung lah daripada kelakuan ini tadi, ar-raghibuna, orang-orang nang gemar, al-umyanu, orang-orang nang buta, an aibid dunia, daripada aibnya dunia. Inya kada tahu perbandingan dunia lawan akhirat. Inya kalau kada ada bandingan itu rasa bagus. Nang kada bagus itu ketika ada nang bagus, hanya ada istilah kada bagus. Jahat itu ketika ada nang baik. Amun sabubutingannya seadanya itu pang lagi tah. Jadi dunia nih, karena kita tahu kita cuma dunia nih asa paling bagus bang sudah, cuma dipadahkan aja di sini perlu iman aja dulu tak, bahwa nangaran akhirat itu jauh lebih baik daripada dunia. Gantungan jelah, gantungan cambuk orang di surga, gantungan cambuk tuh jaka kita itu paku sabilah ditawing. Nah ini baisian cambuk tuh gasan tunggangan, nah gasan tunggangan tuh ada cambuknya. Nah, dah kayaknya sampai ke rumah digantong, itu orang Arab kan kebiasaannya dah. Ujar Nabi, gantungan cambuk orang di surga itu lebih baik daripada dunia seisinya. Jadi bahasa kita nang sederhana aja nih, gantungan kunci sepeda motor lah ditawin mbah, paku sabilah. Jadi paku sabilah orang surga tuh harap pada dunia seisinya. Itu pakunya sabilah aja, apalagi rumahnya sabuhan kan berapa banyak pakunya, belum papannya, belum kulitnya. Itu perbandingannya aja dah. Kada kawa kita membayangkan, percaya dulu lawan Nabi, percaya lawan Allah, ujar Allah, wal akhiratu khairun wa abqa. Innamal hayatu dunya wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kesenangan nang menipu, percaya lawan kata itu aja dulu tuh dasarnya dah. Iman ini penting benar. Al-umyan an aib di dunia wa afatiha, orang-orang yang buta daripada aibnya dunia, nya kada melihat aibnya. Inya amunnya kada ada bandingannya nang sampurna, kada tahu pada itu aib. Sangkan kayak itu berataan. Nah, dikira kayak itu berataan. Cuma yang sudah ada nang sampurna, hanya tahu sekalinya ini teh aib ngarannya. Aku kira berataan kayak ini. Jaka kayak bumbili tah. Sapulawan nan di seorang bakumang, sangkan tuh dasar bumbili aslinya kayak itu
tatanding ngumbili orang nang berasih sakalinya andi kok kada baik gumbilinya ang bandingan kayak itu atau ku ini bapira sarapunan ampun saurang datang ku ini orang nang kada dapiranya sakalinya andi kok tasakan kada bagus kayak andi orang ada sakalinya nang kada bapira ang bandingan nang kayak itu kayak itulah dunia entah amunnya sudah ditanding lawan akhirat tuh kada ada artinya sama sekali napa aja kesenangannya tipuan ya tadi caranya tadi memandang akhir perubahannya tah jadi awalnya itu pemulaannya kelihatan bagus tuh makanya tak buka rahasianya itu contohnya tadi nang mewah-mewah itu akhirnya nah misalnya tadi mobil mewah itu sama dengan besi rongsokan nah kayak itu tah sama dengannya kayak itu aja makanan nang nyaman-nyaman sama dengannya kotoran kayak itu pakaian nang larang-larang sama dengannya lap lantai puting-putingnya tuh kayak itu aja nang langkar-langkar ini bang nang bagus-bagus rupanya bang akhirnya bangkai jadi kayak itu tuh nang sabujurannya tuh nang makin lawas makin baik itu nang ianya tuh itu akhirat di akhirat itu hiburannya makin sehari makin rame makanannya makin sehari makin nyaman orangnya makin sehari makin bagus rupa kakak itu dan kekal selama-lamanya itu nang sejati itu nang seharusnya dicari kalau ibadah Tuhan di akhirat kan ada makin balangkar aja amunnya sama di akhirat tuh muyak ujuran enggak inya kayak apa aja nyamannya apabila saban hari kayak itu muyak contohnya makanan lebihan yang paling nyaman makanan apa kah makanan sampai 10 hari berturut-turut muyak hiburan nang para sapian paling rame lagu kah film kah sinetron kah putar 10 hari berturut-turut muyak jadi nang kada mau muyak di akhirat tuh diulah Allah makin sehari makin rame makin sehari makin nyaman dan Allah kekuasaannya kada terbatas innallaha ala kulli syai'in qadir kekal selama-lamanya kayak itu kada ada bapak ampihan makin beramai aja itu nang dicari itu nang sejati ngarannya atau kebahagiaan modalnya percaya dahulu iman wa sa'adribu laka misalan lidzalik dan aku akan memberikan bagi engkau perumpamaan bagi itu. Nah, lalu Imam Ghazali akan memberi perumpamaan pulang arti perumpamaan itu kejadian di dalam kehidupan sehari-hari nang kayaknya kita ambil pelajaran sebagai contoh tadi itu untuk nang atau perumpamaan nang kawa dilihat oleh mata bagi diambil kias atau pelajaran etibar untuk nang kada kawa dilihat oleh mata. Cuma itu akan datang aja telahnya pinanya panjang pulang pembicaraannya. Wallahu a'lam situ aja sambungannya karena fa'lam.